learned so much today. Prifysgol wrecsam, take one. Cariad neu cwtch. Dwi'n meddwl mae'r cariad yn hyfryd i ddeud, a dwi'n meddwl cariad a cwtch, llawer o bobl sy'n ddim yn siarad Cymraeg deud cariad a cwtch. I want a cwtch, or bye lovely, bye cariad. Yeah, mae hi'n nice iawn. Mae hoff air fi ydi hapus. Dwi'n meddwl mae unrhyw lefel y siaradwr neu dysgwr, os ydyn nhw'n hapus, mae pethau'n greit. So yeah. Dwi'n gweithio fel cynrychydd cynnwys marchnata yn Prifysgol Wrecsam. Be ydy dy swydd bresennol? Tutor sgiliau iaith Gymraeg yn y Prifysgol Wrecsam. Dwi dod o Wrecsam yn wreiddiol. Dwi wedi dysgu Cymraeg yn yr ysgol, ond fy ndeulu ddim yn siarad Cymraeg, felly dwi'n dysgu Cymraeg yn y swyddfa. Be ydy dy gefndir personol? Nes i symud i Gymru yn 2001, ddim yn siarad gair o Gymraeg, a nes i mynd i dosbarth nos fel i ddechreuwyr. Ac o'n i jyst wrth y modd yn Aberystwyth, pobl yn siarad Cymraeg eisiau bod rhan ohono fe, a dwi dal yma. Ydy y gallu i siarad Cymraeg yn fantais? Ydy, yn bendant, dwi'n meddwl os ti'n gallu siarad Cymraeg, mae'n dwy iaith, mae'n dwbl y cyfle i wneud gwahanol pethau. So mae'n agor drysau, ti'n cyrraedd mwy o bobl, fac o pobl fasa ti ddim wedi siarad gyda neu cydweithio gyda. So mae'n fantais yn bendant. Mi es I i'r Eisteddfod yn Pwllheli, lle dwi wedi siarad efo'r heddlu, efo llawer o bobl, efo'r bobl yn y stalls yn Cymraeg. A dwi wedi wneud quiz yn Gymraeg efo'r Prifysgol Aberystwyth hefyd. Mae roedd hi'n gret. O, da. So, ro enghraifft yn defnyddio Gymraeg? Enghraifft fi'n defnyddio'n Gymraeg ydy i ysbrydoli pobl. So dwi'n meddwl bob dydd pan dwi'n siarad gyda phobl sy'n dysgu neu gwahanol pethau, dwi eisiau dangos iddyn nhw bod yn bosib. Bod ti'n dysgu, ond eto ti'n gallu defnyddio beth ti'n dysgu. Dwi'n mwynhau gweithio yn y Gymraeg oherwydd mae'n y teimlad o'r frawdoliaeth. Mae pawb gyda'i gilydd yn cefnogi ei gilydd. A mae'n gwneud fi'n hapus I bod rhan o rhywbeth mwy. Pa mwy ti'n mwynhau gweithio yn y Gymraeg? A achos dwi'n dod o Gymru yn wreiddiol, dwi'n dod o Wrecsam yn wreiddiol, dwi'n meddwl mae hi'n pwysig iawn I dysgu trio siarad yn y iaith Cymraeg. Dwi'n mwynhau siarad a ymarfer efo bobl pwy sy'n siarad Cymraeg fel iaith cyntaf. Fy hoff idiom I ydy double donk ydy'r y garreg. A mae hynny yn golygu, os ti'n gwneud pethau bach yn gyson, mae'n gwneud gwahaniaeth. So, wrth ddefnyddio Cymraeg yn y gwaith, dim ots os ti'n helo neu siamai neu diolch, mae pethau bach yn dechrau adio I fyny. A dwi'n meddwl mae hynny yn peth bwysig iawn I ni cofio.